Bueno, en este método vamos a combinar el método auscultatorio y el palpatorio. Debemos medir los 2/3 del brazo del paciente, colocar el esfingomanómetro, la flecha por encima de la arteria braquial, luego buscamos el pulso radial, colocamos el diafragma del fonendo sobre la arteria braquial, cerramos nuestra válvula y empezamos a insuflar de 20 en 20 hasta que dejemos de sentir. Cuando lo abramos y sintamos el primer pulso, se trata de la presión sistólica. Los ruidos van disminuyendo y cuando escuchemos el último ruido se trata de la presión diastólica.